Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing tui ayŏng tơ kơmơi hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi rŭng ƀing Yuan anai. Jing hrơi tăm brơi ñu nao anai lĕ jing lơ 28. Gih yơh ñu truh. Jing năm anai lĕ gih ñu truh. Yua anŭn tơlơi hrăm brơi anŭn kâo pơdah lĕ mơ̆ ñu truh ƀơi anih Ba Lan kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi hợp tác thương mại đôč. Anŭn anai tui ta sem lăng met wa ayŏng ƀôn sang. Ñu nao anai ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆. Sĭt ta ƀuh ñu mơnuih arăng tui yap ñu mơnuih soh mơ̆ng tơlơi phiăn ñu huĭ yơh. Ñu huĭ, lu ñu ƀuh wơ̆t nao ñu huĭ yơh. Anŭn tơlơi anai kơ ană ƀôn sang ta lĕ hmâo lu kơ tơlơi hơ̆k mơak tơ mơ̆ pơanăp. Hơ̆k mơak kơ tơlơi hơ̆k mơak kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čar Mi. Hmâo tơlơi rơngai laih tơ ñu, hmâo tơlơi đĭ ñu ăt tơkan wơr lĕ mơ̆ kơ ană plơi pla ta. Dŏ plơi tơnap, arăng tơjuă, arăng čăm piêng lŏm ta. Yua anŭn jing dŏ sa hrơi dơ̆ng, anai lĕ dŏ hrơi gih kơdih. Abih yơh, kŏ blan, lơ 1, blan 3, thŭn 2024, lĕ ñu năm dah, lĕ yet lĕ. Tui ih ƀuh, ih pơmĭn lăng kơ ană ƀôn sang ta dŏ pơ Việt Nam dih, lĕ dŏ lŏn čar ngao dih. Ñu mơak mơ̆ ƀôdah ñu rơngot, hrơi mơgi ñu nao, hrơi lơ 1 blan 3 anai dih. Kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tŭ bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Laih anŭn mơ̆ dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ayŏng adơi met wa dŏ pơ čar Mi, čar Prang dih. Lu čar dŏ. Laih anŭn ană plơi pla ƀôn sang ta nao ƀơi Việt Nam dih, lŏn tơpơngư dih, lĕ ñu hmâo tơlơi čang rơmang yơh mơ̆ met wa khŏm tŭ ta ñu thâo tơlơi ruč ană plơi pla dih ƀôn sang ñu. Nao dŏ ƀơi ană plơi tơnap dih. Anŭn tơlơi tơnap dih. Tơlơi lu, tơlơi tlih tlan ngă hmam dih, ngă bruă ƀơ̆ng, Yuan ngă čăm piêng krư̆ kơđăl. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang đa čŏk, đa hê, đa truh tơlơi djai đa. Yuan ngă. Anai dŏ ƀơi lŏn ala ta laih anŭn, pơdjai ta dơ̆ng, ngă sang krư̆ krư̆ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, anŭn tơlơi ană plơi pla ta čang. Čang anŭn, čang hmâo tơlơi lơnge. Anŭn yơh. Dua tlâo dơ̆ng pơmang kơ met wa khŏm tŭ dŏ čar Mi čar Prang dih, thâo ƀuh lu laih arăng ngă, anŏ kơ yơh tui mơ̆n ƀôn sang. Čang kơ thâo phaih đĭ. Anai mơ̆ hăng, anai čang thâo phaih đĭ. Mơ̆ hing met wa ta rơ, lơ 1 blan 3 anai. Đĭ ur driâo anŭn. Hơ̆k mơak ană plơi pla lu mơ̆n kơ ƀơi anai. Dŏ čang rơmang, čang hmâo tơlơi lơnge, čang arăng kra brơi. Čang hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Yơh, yơh. Yua tui ană plơi pla ƀôn sang dŏ ƀơi lŏn ala dih lĕ mơ̆. Tơtui yơh ih lĕ anŭn mơ̆, ih lĕ ih anai dŏ pơ Thái Lan dih anŭn mơ̆, lĕ arăng lĕ bất hợp pháp anŭn. Kơ mơ̆ anai Yuan anŭn dŏ pơ ta anai kơ ñu soh tơlơi phiăn taih tin tơ kơ anai. Mơ̆ ană plơi pla ăt. Ñu tơña či kơ. Tơña rai kơ lĕ rai. Kơ lĕ kơ ƀuh rŏ răng yơh, kơ tluh răm anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta kơ thâo, ta dŏ tơm Yuan, Yuan čăm piêng ta, ta lĕ. Yuan dŏ pơ anŭn ta thâo lĕ Yuan mă lŏn ala ta lĕ lĕ. Čăm ta tơ đuaĭ hrăm anai kơ ƀuh đah yơh ayŏng adơi met wa. Hrăm mă lŏn ala arăng tơ mơ̆. Ih ƀu hmâo hrăm ar, ih bất hợp pháp mơ̆. Tơm lĕ nao mă trem kơnăm arăng. Lĕ yua ngă bruă lĕ ngă dŏp lĕ. Anŭn yơh. Bất hợp pháp yơh. Arăng mă krư̆ yơh, arăng mă phak yơh. Anŭn yơh. Pơ Yuan truh anai lŏn ala ta dih anai ngă lĕ. Čăm piêng ta krư̆. Ñu dơ̆ng sĭ kyâo, sĭ lŏn, sĭ pơtâo ta anai yơh. Sĭ pơtâo ta čăm piêng ta krư̆ kơđăl ta ngă sang krư̆ mơnă lĕ. Lĕ anŭn tĕ mă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta lĕ. Ngă hmam dih, đĭ dih mơ̆ng klŏng lăn tĕ čơkăn tĕ mă lĕ. Dua tlâo dơ̆ng ta lĕ. Dŏ ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ Mi đaŏ Prang ñu lĕ. Mă ană plơi pla ƀôn sang ta phat dŏng rŭ mơdơ̆ng, brơi tar ƀar lŏn ala ta mơ̆ ƀuh. Abih bang ƀôn ta mơ̆ ƀuh. Lĕ ƀuh lĕ ngă lĕ. Lĕ ñu hơdơ̆ng mơ̆ pơtô lĕ brơi. Đăm mơ̆ ôh kơ. Đăm mơ̆ ôh mơi hŏ. Ƀôn sang hŏ. Ĕp lĕ ƀing ta dơ̆ng. Yuan tơlơi Yuan nuč, Yuan ngă tơlơi ƀlŏr. Pơ dua tlâo dơ̆ng tơlơi Yuan nao, anai arăng eo ñu nao, pơ dih lĕ ñu lĕ hợp tác thương mại ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ hĭ lĕ anŭn ñu lĕ. Samơ̆ arăng eo ñu lum nuč lĕ. Anai ñu nao, anai ñu nao, ñu nao wơ̆t nao wơ̆t huĭ. Wơ̆t pơmĭn, pơmĭn anŭn, ñu jing mơnuih dŏp. Mơnuih dŏp, ñu huĭ yơh, mơnuih dŏp. Dŏp anŭn, dŏp lŏn ala arăng, pơdjai arăng, anai krư̆ mơnuih ƀôn sang arăng anai. Ta mơ̆ng ta ƀôn taih reh, pơi mơ̆n nao lŏn ala arăng, mơ̆ng ngă arăng ñu anŭn. Mlâo, wơ̆t mlâo, wơ̆t huĭ. Anŭn yơh. Wơ̆t anŏ nao, mơ̆ nao, yơh tơlơi an tung ta yơh. An anŏ tơlơi min yơh. Anŏ Yuan nao anai. Tơm kơ mơ̆ mơak mơ̆, pran jua kơ, ơi lĕ ơi adai mơ̆. Čang kơ yang ngă hiam dŏ hrŏm hơbĭt met wa khŏm tŭ ta dŏ čar Mi čar Prang dih, yơh, đĭ phaih đĭ tơlơi yơh, tơlơi tơpă. Đăm kah anăm phe djoi, đăm kah anăm phe djoi, đăm kah anăm phe phung ôh. Yơh wa tuyên kơ nao anŭn čăk eo nao tơlơi yơh kơ lĕ đĭ, kơ mơdah đĭ. Yơh lĕ kơ ƀuh lu lĕ Yuan ngă čăm piêng ta mơ̆ng đa đa hlâo. Lĕ đa đa lĕ đuaĭ lĕ lŏn Yuan dơ̆ng mơ̆, đa đa mơ̆ lĕ lŏn anai lŏn anŭn dơ̆ng đa. Samơ̆ kơ hning rơngot mơ̆, kơ ană čơreh pĕ ta, mơ̆ kơ thâo lui mơ̆ lah. Anŭn yơh. Thâo lui ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ, ayŏng adơi ta lĕ. Khă dah ta rơngai ta mơ̆n ta, samơ̆ ană ƀôn sang ih ta mơ̆ tơlơi rơngai anai. Anai ta mơ̆, anŏ tơlơi rơngai. Ta rơngai ta, ƀôn sang ta mơ̆ tơlơi rơngai kơ rơngot mơ̆. Tơdah ƀôn sang yơh lĕ lŏn tơpơngư ti anŭn. Ƀôn sang ta mơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆ lĕ tơlơi plư arăng ta kơ huĭ kơ ta mơ̆ anŏ gel mơ̆ anŏ pơmĭn dơ̆ng. Mơ̆ anŏ lĕ. Kơ ayŏng adơi ta tlaih ƀă čar mơkŏn ta ƀu guang đuaĭ tui arăng dơ̆ng mơ̆ arăng dơ̆ng mơ̆ krao ayŏng adơi ta pơdjai tơlơi ta. Anŭn yơh. Čôt čao tơlơi ta tơlơi anŭn khŏm adơi. Lĕ anŭn khŏm duah met wa khŏm duah khua duah, duah tơpul ta. Ta triu lĕ duah triu ta ta. Kơ bê kơ mơ̆ tơkê bê kơ kơ. Anŭn yơh. Lơmô kơ lơmô kơ kơ. Ƀiă ơ, hiu ƀơ̆ng kơ ƀu sơdron sa yơh hiu ƀơ̆ng. Abih ta ăn sa mơ̆. Anŭn yơh. Ƀing ngă hma ngă mơdê kơ ƀu abih ƀu hma sa ƀu lŏn ala sa mơ̆ mơnuih mơnam ta. Samơ̆ bruă ta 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 ngă. Yơh, yơh. Bruă kơ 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 ngă. Tơ Yuan lŏn ala kơ, Yuan čem lŏn ala ta tam tiah đĭ yơh, Yuan čăm ƀing ta. Tơ mơ̆ng đăm đa rah hlâo dih kâo ƀu thâo ƀuh. Yuan čăm ƀing hrup hơnai. Yơh, met wa khŏm duôn ta thâo đuaĭ lĕ. Anŭn yơh. Tơ rai kâo ƀuh čă ƀrư̆ đa mơ̆ lĕ đuaĭ lŏn anai, đa đuaĭ lŏn adih, tơ kâo đuaĭ kâo truh. Tar ƀar, tar ƀar lŏn ala yơh, yang tơ met wa. Đuaĭ yua kơ Yuan klin anai. Anŭn yơh. Tơ juă blah mă lŏn hmai, yua čăm ƀing krư̆ kơđăl. Čăm yưk, čăm yưk ih. Bĕ djai, bĕ djai arăng kơ. Anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh yang tơ. Anai ƀing đa ƀôn sang lĕ. Lĕ kâo kích động nhiều á, mơi đi lĕ kích động nhiều á, hŏng sar anŭn á. Sĭt hmâo kích động, lĕ hmâo kích động. Ƀơi dah anŭn thôi yơh. Yua lĕ cái sự chạy đi 100 anŭn, ta đi tơ 100, thâo pơđuaĭ 101. Ƀu Yuan ngă kơ ta tơ, anŭn ta pơdah ăt tơ anŭn mơ̆, yơh mơ̆. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ƀôn sang yang tơ. Yuan dŏ lŏn ala ta, tơmâo tơlơi pô, tơmâo tơlơi luă, tơmâo luă gŭ tơlơi phiăn, tơlơi juăt ta. Anŭn, ƀu lŏn ala ta. Anŭn či ngă ngă yơh. Dăm lĕ kơ ta kơ anŭn či ngă ngă lĕ. Soh mơ̆ lĕ, tơmâo yang tơ ƀôn sang đĭ mơ̆ dih lĕ. Soh luật giao thông mơ̆ ñu lĕ. Ñu čơkă mă kơ anŭn. Kơ ngă hma anŭn lĕ soh. Pháp luật nhà nước dŏ mơ̆ anŭn. Kơ tui mơ̆ tơlơi hơdip, anăp hơdip, anăp plơi pla anai ƀôn sang ta lĕ. Anŭn yơh. Tơlơi Yuan ngă lĕ. Dăm lĕ ƀôn sang ta ngă mă bruă Yuan brơi mă prăk đuaĭ tui mă Yuan lĕ soh dŏ mơ̆ ta dŏ. Lĕ pơmang kơ ñu pơthâo ƀơi hră lĕ lớp 10, lớp 11, lớp 12 lĕ. Đuaĭ tui kơ Yuan dŏ. Ñu mă bruă Yuan dŏ. Ngă hĭ bruă Yuan dŏ. Ăt mơsĕ mơ̆ ƀing mục sư dŏ, ăt mơsĕ mơ̆ ƀing mục sư. Anai ngă mục sư lĕ. Lĕ mục sư lĕ mơ̆ kơnang lĕ. Mơ̆ thâo lĕ, đu ƀơi tơlơi pơhiăp lĕ, lĕ ƀơi ngă ană plơi ƀôn sang mơ̆ kơ tơlơi phiăn mơ̆ kơ mơ̆ng đưm đă. Tơmâo lĕ, yơh anŭn dơ̆ng lĕ. Ƀơi kơ pah pah ih dơ̆ng lĕ mục sư anŭn, mục sư ană ƀôn sang Ơi Adai ruah kah, mục sư Yuan ruah. Ñu anŭn yơh. Mơ̆ng mơ̆ Yuan ruah lĕ, ñu khŏm mă bruă kơ Yuan. Mục sư ană ƀôn sang ruah, Ơi Adai ruah kah, kơ ƀing ƀôn sang. Ană plơi pla ta anŭn. Tui kâo pô kâo ƀuh lŏm ta ră anai anŭn. Ƀơi ñu lĕ, tơlơi đaŏ, mơ̆ ta đaŏ, ta ƀu dưi ngă đĭ čar ôh ñu lĕ. Kơnơ̆ng iâu lĕ, đaŏ iâu lĕ yơh. Pơ iâu lĕ pơ đĭ čar, yua hơget arăng dưm. Yua hơget arăng dưm, Ơi Adai dưm pô mơnuih phat kơđi anai yơh. Yua hơget Ơi Adai dưm pô dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh. Hơpô plơi dưm hmâo khua plơi anai yơh. Pơ tơlơi dŏ čang anai Ơi Adai mơ̆ arăng mă lŏn ta, ta kơnang Ơi Adai mơ̆. Arăng čăm ta kơnang Ơi Adai mơ̆. Arăng krư̆ ta čang Ơi Adai mơ̆. Yua hơget. Hiư̆m pă lĕ tơlơi mĭn. Anŭn anai jing lĕ Yuan pơmluk hĭ abih. Yơh, pơmluk hĭ abih yơh. Tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, ƀu brơi ñu dah ôh jing. Yơh lah. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo, ñu thâo. Ñu thâo. Samơ̆ ñu kơ̆t lĕ. Pơdah ñu lĕ đĭ tơlơi tơpă pơhiăp Ơi Adai lĕ. Arăng pơdjai ñu, yơh lah. Tăp năng arăng ƀu hmâo brơi prăk ƀơ̆ng ñu. Yơh lah. Yua anŭn yơh, tơlơi hơdip ană mơnuih kơ ta ră anai lĕ. Nao hăng tơlơi plư. Tơlơi plư yơh. Nao hăng tơlơi ƀlŏr, nao hăng tơlơi pơneč, nao hăng tơlơi hil, nao hăng tơlơi pơkah phung pơngă dơ̆ng ta pô. Yua anŭn, hơnai lu plơi ta ƀuh hơnai lĕ. Lu yơh. Kăng lu đaŏ dơ̆ng kăng lu mơ̆ mŭt Yuan. Yơh lah. Kăng lu đaŏ kăng lu mơ̆ tơlơi soh pơdjai dơ̆ng ta pô. Yua hơget. Tơlơi đaŏ anai ƀu djơ̆ biă tơlơi đaŏ, Ơi Adai, biă đaŏ, đaŏ kơ lŏn ala. Đaŏ lŏn ala. Đa đaŏ yua kơ kiăng prăk, đa ngă mục sư kiăng kơ prăk anai. Yơh lah. Đa anai iâu lĕ arăng, đa iâu lĕ arăng kiăng brơi prăk mơ̆ iâu lĕ brơi. Lah, lah, mơ̆ lah. Đa anai čuă arăng tuăm, đa kiăng brơi prăk mơ̆. Ñu iâu lĕ pơkă arăng ruă tuăm. Rơnŭk anŭn anai lĕ, tơlơi đaŏ lŏn ala mĕt wa. Tui rơnŭk Khua Yang Yêsu đưm ta lăng ta thâo ih. Yơh lah. Tui dŏ djăp sang djăp plơi kơ anai iâu, ƀu hmâo arăng brơi prăk kơ gơ̆. Hmâo lah. Hơnai ñu brơi prăk dơ̆ng. Iâu lĕ đĭ dŏ sang brơi prăk 1 triệu. Lĕ pơkŏl ong mŏ iâu lĕ 1 triệu, 2 triệu. Đa lĕ rơčŏ ruă tuăm anai lĕ iâu lĕ brơi gơ̆ biă mă ta biă ruă tuăm anai. Lĕ hmâo pô ruă tuăm dơ̆ng biă ƀing iâu lĕ brơi dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Dah ta lĕ ƀuh. Gơ̆ tơlơi phiăn ta khŏm brơi gơ̆ prăk ih sang gơ̆. Pơ prăk ih sang, pơ prăk tơlơi. Rĭm hrơi juh prăk bung sang Ơi Adai pă ñu lui. Pă ñu lui. Pơthâo đĭ kơyar. Anŭn lah. Anŭn lĕ, nao iâu lĕ plơi dih, plơi dih dơ̆ng brơi prăk kơ ñu. Nao iâu lĕ plơi dih. Kơ, ta lĕ jing lŏn ala jing. Jing lŏn ala. Jing mă bruă, Yuan iâu, črê ta lĕ wê trêu pah jing. Wê trêu pah anŭn. Wê trêu pah, wê pah, wê krao. Wơ̆t krao lĕ wơ̆t pơčut, năm sĭ. Anŭn yơh. Tui yơh ƀu mơi tui anŭn lĕ. Đaŏ lĕ anai kơ mơ̆ mì tôm ƀơ̆ng. Mì tôm. Đaŏ mì tôm jing ơ. Lĕ lui wơ̆t anai lĕ anŭn, pơ lĕ đa jơ̆ng tui pĕt wa anai lĕ anai wơ̆t mơ̆ mì tôm ƀơ̆ng mơ̆ arăng ngŏk arăng. Ƀơ̆ng. Anŭn anai kơ blơi tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip ta mơnuih pô lŏn ala arăng anai ngă kơ ta lĕ pô ƀai yơh anŭn dơ̆ng lĕ. Mơ̆ tơlơi mĭn anŭn. Đa truh ƀă čar ta ngiu lĕ đa mơ̆ tơlơi lĕ wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Pơ anai tơlơi mĭn anai čê đuaĭ arăng lĕ. Tim kŏ tlô ñu anai. Arăng lĕ gần đèn thì sáng, gần mực thì đen hả, gần đèn thì sáng. Truh ta lĕ ngiao lĕ mčôt Việt Nam plơi pla ƀôn sang ƀơi lŏn ala dih tơ. Jing ñu rơbiăt ƀu djơ̆ ñu dŏ čar Mi anŭn lĕ jing kâo pah pah lĕ. Ñu dŏ čar Mi ñu mơ̆ hmâo dŏ ƀơi apui dŏ ƀơi mơmŏt jing. Ai ñu thôn quê ai ñu. Thôn quê. Jing đen yơh jing. Đen yơh. Đen yơh. Tơlơi anai kâo lĕ. Lĕ nao truh ƀơi anŭn lĕ ƀu thâo mă bruă kơ ama anŭn. Ƀu thâo phaih đĭ, ƀu thâo mơtiah đĭ anŭn. Đe, anai lĕ mơ̆ lĕ wơ̆t tơ kâo. Lĕ wơ̆t, tŭm anŭn wơ̆t, hyu lĕ hyu ngă. Anai kâo thâo tŭm anŭn. Arăng ngă ta đĭ. Kâo ngă, kâo đơ, kâo ƀuh đơ anŭn yơh kâo lĕ đĭ. Đơ arăng ngă đơ anŭn yơh kâo lĕ brui nao. Yang dơi met wa khŏm dŏ anŭn. Kâo ƀu mơ̆ dơi ôh. Ngă nanao yơh. Yơh arăng rĭč rŏh đăm kơtŭ, ŭn phai đăm kơtŭ, kâo wang đăm lui yơh. Yơh, yơh. Tŭ năm pai tơ sah tŏng trah tơ rai met wa khŏm dŏ ta dơi mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Yơh, yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo ngă. Anŭn ta lĕ đaŏ Ơi Adai. Arăng lĕ, lĕ wơ̆t đaŏ lĕ anai lĕ arăng brơi, lĕ anai arăng mơak. Anai kâo mơak lĕ. Anai ta ƀuăn mơnăp Ơi Adai mơ̆ng đưm đă đă hlâo anai. Arăng lĕ arăng čăm piêng lĕ tlih tơnap lĕ anai. Đaŏ Ơi Adai hmâo đăm mơak ôh met wa. Ih ƀuh yơh, tơlơi Khua Yêsu trŭn lŏn ala anai, ih kah hmâo tơlơi hơdip, ih khŏm tui rup Khua Yêsu tui anŭn yơh. Lui sang anŏ, lui amĭ ama, lui ayŏng adơi. Yơh lĕ. Yua anŭn mơsĕ yơh, tơlơi đaŏ ră anai. Anŭn Ơi Adai ñu lĕ kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Lu kơ iâu ƀiă kơ ruah. Anai pơ lah. Yơh lĕ. Đaŏ ƀơi lĕ ta pơ plơi Việt Nam dih anŭn, pơ dih lŏn čar hăng Yuan dih. Nao sang dih amen, nao sang dih amen dih. Ƀu anŏ mơtlaih anŭn ƀuh ôh. Anŭn ayŏng adơi ah mông anai bơni abih bang ih ƀôn sang čih mông tơ ayŏng adơi kơmơi, mơ̆ng mơnit mông mơi ruă rui dơ̆ng kơ tlam anai, mơnit anăp kơ tơlơi phrâo krăp hrơi mông. Tơlơi Yuan nao lĕ pap ñe ayŏng adơi, kâo ƀuh kơ tơlơi ayŏng adơi bình luận lĕ kiăng ruă rui tơlơi Yuan nao anai jing ñu ka hmâo tơlơi pơhing ôh. Ñu phrâo truh lĕ ayŏng adơi, tơ hmâo anŭn hrơi ki ƀôdah hrơi kơdih. Mơi čơphat trực tiếp. Bơni tơ ih. Bơni abih bang tơ ih, prăp met pran jua ur anăp anai. Leh dơ̆ng mơi bơni mơ̆ ƀing tui duah tơña. Tui tơña kơ kiăng mơi pơdah tơlơi pơhing phrâo kơ tơlơi Yuan nao lơ 27 anŭn. Bơni ih ƀôn sang khăp ih.